jersey ne. White jersey akha vāsi hina Sekhor ne, white jersey akha vāsi hina Phali ne. Apa de ne ya? Akha si khani ne ngai thāda lei. White akha vāsina Phali. Okay. Stocking ina teosa jo. Alright. Arui stocking thar vāsi hina. Vāsi da Sekhor la. Okay. Ojā Ringngam wui party hina Sekhor ne. Stocking thar ina machun mihaolu. Kachik vāsi hina Phali ne. Ina kasā thākha khanini si hi phaolāk kahai, ngareo thilāk kahai team da thuiye. Ringphāye. ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯃꯛ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨꯃ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡ, ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯂꯣꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ, ꯃꯩꯇꯩ, ꯃꯌꯥꯡꯗ, ꯀꯨꯀꯤꯗ, ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥꯔ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜꯒꯤ sports ꯉꯥꯛꯇ ꯅꯠꯇꯦ, ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯁꯣꯔ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯦꯔꯥ, ꯈꯤꯇꯪ ꯄꯣꯠ ꯊꯥꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯗ footballꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯩꯇꯩꯂꯣꯟꯗ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯝꯖꯔꯤ꯫ Team khanili latluishida, all the best hāngshipunda lei. Khanini shili khayui yangsāranu. Kachiva shina yuini lam theimane. Kha khayui va akhana leiphalung kahaine. Chi amok soine. Okay. Chieina ara ishiwui fans bing, Phaliwui kala Seikhorwui. Akshida zangmai, thāda kali pamawui khala yangngaiye, ina aming hāngkhaleoda kachichā shiwui fans bing chi panglāk eina akshida ngavao kamila jo. Seikhor FC! Seikhor! Jo, Phali FC vāsi lāksi vaomilo. Fans bing chi. Okay. Teonai, teonai. Teonai, ishi khangareo lummeisei, kaho theimeisei, lumlaomeida sāsei, ithum Jubilee samkaphang hi ringkaphāwui Jubilee ne. Sikaphāwui Jubilee maningmane. Chieina Jubilee samkaphang hi ithumwui vang kula khamahaine. Chieina ithum ringphāmeida, kala kaho theimeida, kala khangareobingnala yang pangshap chishotlaga ngareoda khaleine, ithum ringphālāk eina ngareo ngarumsei kachi hila latluishida polishinngaiye. Hipa ya ishi commentator songwui eina Christian kasāoke. Ishi Phaliwui runo, Seikhorwui runo, club li ngareoda khalei players bing zangsākha, amingnao chi mikani shi je yaruili acknowledgement sāmingaiye, kachithei mingaiye. Nathumwui thāda khabing chinala hāngmilo. Kachiva va ithum Tangkhul tongawui vang ne, nathumna ayarli ngareo zatda khalei chi. Chieina thāda yaruilila chitheingaiye, ramnaobingna, ishiwui state li or club li khi mameili ngareo zatda khalei zangsākha, amingna thāda rāhāngmilo, hibing hine chi chi. Alright. Ishiwui uniform hi makachā leihaoda hiwui vang hunnakha adjust sākahaine, yaruina pheomilo. Khanini shi white sāda thuihaoda khangareoli masākapaiwui vang eina adjust sālaga arui hi Phali FC na orange. Pink na orange na, orange ni shi. Orange. Ashina sanghaore. Chieina, ishi lākhavakla volley la ngareo mawan lei. Khanini shili ringphāmeiranu, khayui ngasāranu. Arui ithumwui kazin hiwui, aja hiwui kazin hiwui football match kachangkhat haophokhaora. Kachikathāna hotel li coffee, green tea mangsālala, dukanwui eina shoklaga ithumwui football, kazinwui football match chongyangmi khavai nathum saikoralila phaningngasakda lei. Chieina ngasoda ram hili kala khongnai hili leida khaleiya, leikashiya ramnaobing, avāvabing, ngasotnaobing, nathumnala kavao hon ishāda leiakha, ground nungvak mai ngareirāmilaga, khangareobing hili kha rākatommilu kaji hila latluishida polishida leiye. Okay, iniwui kachithei vaoda khalei hi shimli kapambingnava ground li mi marārākrang jira da khuila vai. Ground puiki jikahaine, kapai marāzangkahaine, volleyball, football thang yarkhaida ne. Audience rāzangkahai katongava kachichā khararda pāng pānglāk eina kape mihaosei. Volley shong khangareobingla ashida wow da khongmilu jo. Say one, two, three. Tānai tam sāda lei, concentrate sāda lei, ringphāi. Okay. Ringphāda lei. Arui hi Kuku. Team khanini hi thāsek eina line up sāda lei. Nawui kaphaningli kachipāshina yuimarao do? Thāda iwui khayangliva, khanini chi hi mathālapai da khui maram pava. Thāda spirit leilāk eina ngareora da white jersey sangla rākhangarok hi thāda. Team spirit leilāk kahai jersey perform khanini chi. Thāda rākhangachei hi khayam thamne, rāngachei khuihaoda. Phareili iwui ngasotnao i kathei mazanglākthu. Seikhorliva Ojā Ringam. Ojā Ringam akha khani zangda lei. Chithāhaokida ana hiva, captain kasāla. Hiva hi iwui khamchungli Ojā Ringamwui play theihaokida. Aruirui changva play hi matheiranga kha thālala khangareo. Iva ashina khuilapai da khuilei. Kha nava kathāmarao lei. Ani shi ngareomanlaga ashi da yuihaora. I aruiva predict masāthuke. Anishiwui khangareola matheilākranga. Chieina thāda anishi akha yuiphungrao jine. Aida akha sip sāsa join niva. Okay, ina phaliva thāda teomeikha thāda support sāla sāngaiye. Hili fans bing, players bingna mind masālu. Thāda encourage kasā tui ko. Iwui theikhuili khanini chi themmarao da lei. Phaliva chila sāma ngareo khareo tina thei, ngareo theira. Seikhorva chila. Ina khareli yangkharali khanini chi mathā, okay. Okay. Ara alung chili field. To, yaruina pāng kapemmilu. Team khaninili. All the best. Lodi shidang shidoke. Arui khile meter chili zangkhanganingli, phaliva chiwui national anthem chi akshi khongmihaolu cho. Oh, chili kateo nganingmilu. Yarui saikorana khayākashina nganingkāmisi ningshilākra. So, arui china phaliwui national anthem na yarui pammilu. Okay, yaruibing, aruiva white jersey hina Seikhorna, arui orange va hina Phalina. Referee umpire bing arui thotna leikasangwui alungli. Thāda hanli masala kasang thāda. Maipan shoklāk kahai shanaolāk kazangda lei, ringphāya. Ashi referee umpire bing vangla yaruibing chotlāk eina thāda khongmi, samung samba, risky sālāk kahaina, referee umpire bing vang yaruina chi pāng kapemmihaosa. Pāng kakaphe hiva ning sākachi kachot maningna, ringphāwuina, yarui katongana ithum sāruk khuingarumlaga thāda katomlāksa. Ajawui sangmayang hiva, atang ina volleyball yanglaga teomeikha maringphāna jiakhava, ngalānao khangareo chili vāyang jiakha funeral service vākazang thāhaowa. Fans bing marmeida vāungsangngai. Thāda kaholāksa, players bing vangna players maningmana. Ayarli yangda khaleibing, ithum katonga hila players na, field alungli ngareoda khalei thāna. Nawui khavao akhon akha china, nashi mai khayā samphangki kajina chi mamalaisa. Yaruibing, ayarli pamda khaleibing hiva, play khamathābing katongli thāda katommi. Khipāshili zangngaikha zanglu, nashi nathumwui kushi sālu jiangai. Ningshire. Ishi fans chungsang mamanda lei, ningshi ringphāya. Nathum saikoralila khangashān ringphāmeiranu. Arui ithumwui referee kala lineman sāmida khalei nathum saikorali ningshi, ina sports zat mamanlaga, aja sangmayangwui sports Jubilee samkaphang eina ngasoda ishi shanaowui shong eina hithāda lineman samkaphang kachangkhat ringphāya, ningshi, amei kukuna hāngngaira. Ithumwui vang ringkaphā akhana, ishi sangmayang vangla, thāda step akha khuimamanda lei kaji hila ngazan sangngaiya. Alright, arui ithumwui khangareo kut akha yangvāluishitsa. Mainiwin. Ina aja Sangmayang hili sanglaga ringphālāk kahai akhana. Arui ngasānvālaga ram hiwui mibing darere. Yangvākha kasārnaobingla khanuithotbingli katom sāda rāzangserda lei. Ara chi, chingham sāda rāpamda khalei khararnaobing chi. Ningshinai. Okay. Ringphānai aramwui, kakasung, kala khanuithotbingli katom ngai theilaga. Hikathā lam hili players mashokkha khi ramli shokki kha. Mashunge. Chieina hi yarui tongna shukhui tamkhui pailāk kahai. Akhana chi hāngngai, khararnaobing, nathumbingli ningshinaira, okpaimeiranu. Kala maimeiranu. Okpaimeiranu chi hāngngai. Okay, ningshihaira. Hithāda ithumli, khanuithotbingli katom teklāk eina katomda khalei arui, ishi host team. Kala host sāmida khalei, Talui nathum, Taluinaobing saikorali sokhami ngasāranu. Nathumwui katom atam kachida ithumli leimichinglu kaji paida, Taluishida hāngchiphunluishingai. Ishi sāvāakha ishiwui khikha referee eina line sāmida khalei amingla kachithei mishi leishire, list misi phāre, ishina introduction khuimamānlaga khi sāngaiye. Sere. Arui, orange sangda khalei pāsi, khavao pāsiwuili, ringkaphā akhana ishi pastor Sola rāhaire, ringphāi, awui members bingli katomlākra da rāzanghaire. Ishiwui, Sengkhor pāshiwui pastor va matheithura thāsārala. Ringphāi, khararnaobing rāngarumserda lei, ringphāda lei. Okay, haophoklākhaire, haophoklākhaire, ithumwui, ngasinwui match, Thali versus Seikhor. Na, ngareomida lei. Ngareomamānlaga ithumwui referee theimihaoke. Center referee, Khonriso, assistant referee, Monsingmi AH, assistant referee, AS Ngatangmi, fourth officer, Machu Kashung, match commissioner, W Kashung. Akshida hāngluishitke, center referee, Honreiso Kashung, assistant referee, Wanchingmi AH, assistant, Wanchingmi, sorry, Wanchingmi AH, assistant referee AS Ngatangmi, fourth officer match, fourth officer Machu Kashung, match commissioner W Kashung. Athumna yangmida khaleine, ningshiye, ringphāye. Okay, arui khangareo vang mai ngareo vang manda. Live eina yangda khaleibingla ringphāye, yangngarumse. Shimli, marāla nganāda khaleibingla, mai kuithui eina ini ithumna nathumli katongali sākhavai hotnara. Arui hi, arui ringreoda khalei hi, Seikhor FC versus Phalee FC ngareoda khaleine. Orange jersey hina Phalee ne, arui white jersey hina Seikhor ne. Aruirui chānsāda free kick khare sāda Phalee na khuida lei. Ishi number, furor haokida number matheithura, kha Phalee wui jersey number akhana. Mathālāk kahai, chok. Okay, goalkeeper na yarshuk haire. Mathānā lei, mathānā lei. Mi yangmamānlaga goalkeeper na kazingram kangtong nai kathak sanghaire. Cho. Phalee wui stopper vana. Aphei leikhuina thangmeida lei. Mathāye, mathāye. Ini ishi mathālāk ngareoda lei, game speed leilāk ngareoda lei. Cho, out throw hi, Seikhor na khuilaga Phalee na kathak sangmi chithāre, aruirui hi. Cho, khani ishi ngapai mamānlaga, cho, Phalee wui. Orange pāshina, Phalee pāshina singlei, Phalee na mi yangmamānlaga kathak tāhaire. Chi, danger sālāk kahaine, kateokhawui tuine. Goal kick remli tei, shi katamane. Kateokhawui tuine. Okay, Seikhor wui goalkeeper na ball haimeire. Kathak sanghaire, kathak mamānda leilakha, leikashiya ngasotnaobing, arui SSA wui live sāda khalei hi, la digital stage shulihaoke, ishiwui leikashiya ahor, May 6 na chitheimida khaleine, yangmamānlaga subscribe la sāmikhavai nathumlila phaningngasakda lei, kala leikashiya ahor, nana hithāda ithumwui vang chikamida, ningsanglāk eina sāmida khalei vang, nawui ot mangā khuimeiranu, mangā vāmeiranu kajila hāngchiphungngaida lei. Okay, okay, kasei sāmamānlaga, ishiwui pharak pharakli kasei zangra, yaruibing. Chila nganāngarumse katonga hi, katom sāda, tharai katom ninglokserda khaleine. Seikhor pāshina khare sāda attempt sālaga out shokhaire. Khani ishi competitive sālāk ngareoda leiye. Yaruibing, ningai marako mayangkakhuibing. Kha thangmeida samraolo, khani ishi hi final thāda ngareoda khaleine. Yākha khamadaili, kachikathāna mayangkhuila. Tanghaoni chi athumwui, aja hili ngareoda khaleiwui ringkaphā chi khangayam chi matheilapai. Chieina, shongfali zatsālala, thakmeida rākhavai, la, phaningung ngasakdalei. Ya sāda Phaliwui, Phaliwui. Jersey number eina chuilāk eina kathā kalaga, jersey number 5. Outro yarui. Seikhor pasina. Seikhorna 25, ya, outro sāhaira. Thailand na khanuk vang eina mira da kasāna kha. Kala shilai na outro da Phaliwui. Jersey number 2, 21. Pai ngurong manlaga jersey number 5, jersey number 21 na khuikhavai sālaga, jersey number 5 na outro sāluishithaira. Phalina, Phalina pass miunglaga, kachikathā masākapai vang, referee na khongmihaira. Sāsāda outro sākhavai maningmana. Direct outro na khe. Khe jine. Kha maningthura, Phaliwui jersey number 8. Players bing mind masālu, nathumna ming matheithura, kha kayākha tamna, ringphālāk eina yangdalei. Mathāna ayar thok sokhaira, chasālala force tanglākdalei, kick, force leilāk kahai kick na. Okay, arui hi Seikhorwui goalkeeper na ball haimilaga stopper na kathak sangkhavai chānle. Okay, pass mihaira. Ball sing mamanlaga, mi yang mamanlaga, mi yang mamanlaga, pass misanghaira Seikhorwui. Team captain na ball singlaga. Cho, pass sāsanghaira ko, danger sālāk kahai, number 8, Masili thangmeida, Cyclone thāda samsatdalei. Cho, Masi Ngahuili, Cyclone hi Tangkhulli ma, Masi Ngahui. Makathei, ithum hi literature kaja, thāda katam kathāna chiwui hi. Tui arui tui kha shichinra, makatheibingnava iram tuina jilapai. Kha khipāna thei iram tuina sāsālapai. Kha thāda adjust sāsa yarui. Adjust sāmamanlaga ithum khararnao tui chila tamkhui mamansa, jersey number, Seikhorwui sosona khuilaga. Cho, cho, arui Mister Ringamna ball singman, oh! Arui chiya, World Cup wui type eina ngatākhaira. Khiya referee umpire mana bichar sāmira. Play hi khangachāna. Pang ngatākha football khanini chi mathāda makhangareo thākahaina. Cho. Ngatā khulunga. Oh, ngatā khulunga. Kongkuli atamna ngavai. Oh, chili. Doctor wui type sāda khaleibingna, medical team na ngasam kafu milu, ngasam zanghaira ringphāya. Play liva, play liva. Ani sākachila leipapamma kha players bingwui ringphā khanava. Kongruila nganingkaluira chili mapipamana. Hi athumwui spirit na ringphāya. Sāluishithaira, nganingkaluishithaira, ringphāya. Chi yellow card, yellow card. Number khipāna, aming khipāna kasai kalam themna, kha mi akha yellow card sāhaira, yellow card kasā hinava. Marakhali accident sāda vang ngatak sālala, gari kahakpali fine, thāda kong khangasak thāda. Khanini ngatangarok sālala, vākhangatak hi akhaliva yellow card mi khaming vāpapamma. Ningshida khavai maningmana. Kha mathāmeida game spirit leimeida ngareoluishit khavaina. Mathāhaira. Arui hi Seikhorna free kick sāmangdalei. Hi very danger na hi, team captain na kathakida leidalei hi. Next to penalty na hi, penalty kick na. Cho. Yangmamandalei. Yangmamandalei. Seikhorwui captain. Seikhorwui captain. Kuikui Ongshi. Okay. Chi football wui spirit na chi, chithāda ngasan khangarok hi ringkaphāna hi. Ringphāhaira. Okay, Kuikui Seikhorwui team captain na. Yangmamanlaga. Khida. Okay, ringphāya. Khalatta ayarli chā songmangkhui kahaili chā, khangareoli chā khamang. Kala rai ka kick ni. Akha chip sāhaira. Pai mamanlaga. Cho, cho. Phaliwui, Phaliwui jersey number. Seikhor, pai mamanlei. Thakdalei, thakdalei, khanini thakdalei. Soso. Soso, 21 na. Okay. Free na mayāmana. Chikathā makchā khalei kahai leira. Okay, Seikhorwui jersey number 5. Ara hi Phaliwui. Phaliwui Mister akhana number 5 na. Jersey number 5. Thālāk kahai kick, crossing sāunghaira. Head sāmamānlaga, 4 kathā eina jersey number 4 na chuilāk eina kathakta ayar shokhaira. Thāli jersey number, throw sāhaira. Ball chi tātunghaira. Kachikathāna ball boy bingna khuimilu. Ball chi nganingzat mamānlaga, ishi khanukli pamda khalei officer bingna khinini chi mathāda lei. Akashina yuihaolapai kaji athumna expect sāda lei. Maningla ojā? Akashina yuiphunghaora kaji hi yaruibing expect sāda lei. Kha khayui chili, maikhayā chili zangkhavai team khanina hotnāmilu kaji hāngngai. Mathālākda hotnāda lei. Arui hi Phalee pa china out shokhaira, out shokhuilaga herzanghaira, Seikhor pa chi defender sākhane sālaga cho. Ball kachingramli zatda lei, matātunglaga zatda lei. Cho, Phalee pa china khuiluishithaira, mi yangmamānlaga pass sāthaira hi. Dangerous sālaga khuithaira. Cho, cho. 11. Phalee pa china carry singmamānla, pass mihaira. Pass sālaga jersey number. Kick sāi pa. Goalkeeper. Nayongnao thāi. Khurnaoli rākazang eina tangda, yonshuikhuilaga, yonshuikhuilaga, da kāmishinaira. Kamathā kick sāhaina arui chi. Iwui theikhuiliva, Seikhor pa chiwui stopper kathum mati shokhailala, goalkeeper matheimi kaji mong thāda lei. Mathānāda lei. Thālāk eina ngareoda lei. Arui chi, shi. Wow. Arui chiva. Arui chiva. Sāli kaplaga amikli kithet kahai kathāne. Goal post li chulaga shokhaira. Another attempt sāya. Very danger ne. First attempt li miss sāhaoda ningai khamam sālu. That is nothing. It's just a beginning ne. Mathāi khinini shoknāda lei ko. Phalee pa chila score attempt danger sāda lei. Danger sāda lei. Alright. Ngareomānlaga announcement akha pioke. Gari kasingbingna khanganāmilu. NL 07 A 8201. Centenary, Pre-Centenary Hall ngalemli park sāhaida lei. Chieina, mavāvāna teokha side sāmikhavai phaningung ngasakda lei. Laluishida chithei, hāngluishida haoga. Gari mavāvāna teokha nganāmilu. NL 07 A 8201. Nana khavao hon shāda leiakha, nana park sāhai apam chiwui eina kha side sāmilu kajina phaningung ngasakda lei. Chieina gari kasingbing nathum saikorali request sāluishida haoga. Ishi ground hiwui main road hili gari khamhaida khalei chi. Please, eina chili makhammikhavai nathumli laluishida khayākashi eina pohaine. Chieina sāpaiakha, sāpaiakha, mamang hili gari park masāmikhavai nathumli phaningung ngasakda lei. Chieina kachikathāna park sāhaida khalei chi, khavao hon shāda leiakha kathākhui lungli kateokha side sāmihaolu kaji hi nathumli khayākashi eina kapone. Thank you. Ball sāmamānda lei. Jersey number 8. Seikhorwui, Phaleewui jersey number. Tanai tam thire. Thālaga ball mitāluishithaire, jersey number 11. Free na khongluishithaire. Okay. Hello, hello. Ringphāya, ringphāya, ishiwui players bingli, referee umpire bing kachangkhat leishida lei. Nathum masāchikhavai vang, mathālāk eina yangmilaga khong pompomda leiya. Ringphāya, nathumwui future career masāchikhavai vang, chithāda mathālāk eina yangmida khalei chiwui vang ningshiya. Seikhor pa china kathak sangluishithaire, ball chi, khanini singpai mamānlaga, Phalee pa china singluishithaire, Phaleena pass mithaire. Cho, khanini singhom mamānda, goalkeeper na yarshik khuiluishithaire. Pass sāvāshithaire, pass sāvālaga arui Seikhor singda lei, Seikhor singlaga pass sāsanghaire, khanini sing cho, Phaleena khuiluishithaire. Seikhorwui, Seikhorwui, jersey number 10. Phaleena pass mitāluishithaire. Seikhorwui jersey number 4 na chuilāk eina, khisāda out shokhaire. Arui hi Phaleewui jersey number 5 out throw sāsanghaire. Control sākhuilaga control sāmamānlaga jersey number 6. Pairokla, pairokla, Seikhorwui, Seikhorwui jersey number 10 na pass mitālaga 23 na, 33 na singmamānlaga, singmamānlaga, pairokla, Phaleewui, Phaleewui. Ball chi, ball chi kathak kida sālaga, khanuk laga, Seikhorwui jersey number. Seikhorna singmamānlaga, Seikhorna singmamānlaga, ball kathak. Goal attempt sāhaiakha, sāpaiva. Thak. Hina laga out shokhaira. Corner kick khare thāi. Saikul pāshina corner kick khare sāmangda lei. Mathālāk kahai corner. Oh, arui chi chini siya. Very danger, khonghaira. Arui Phalina. Phaliwui stopper pana kick sākhavai ngarānhaira. Fans bing, pangmida kahomilu. Ball chi kazingramli zatda lei. Okathuili tāshunghaira. Jersey number 7. Pass mida luishira. Jersey number 8. 7. Captain na singmalaga out shokhaida. Ishiwui kakohoi ground la hakhaira kathālala. Mi mamataisanghaira last year. Jo, jo, Saikolwui fans bing akshi vaomilu. All right. Jo, Phaliwui fans bing. Himangna kachang chungmeida lei. Saikul pāshi mi kakhomchanglu. Pai, pai, pai. Phali. Ayarli pamda khalei, shongfali kapambingla, i hivākwui fans ne kaji hi paklāk eina kha ngavaomilu. Saikha mayangmilu. Jersey number 10. Kya sāda ajawui 2025 evening hiwui khare match li Saikul versus Phali na ngareolaga 1-1 akha riptanghaira, yarui bang kapemmisei. Ringphāye, ringphāye. Ha? Yaruibing, ringphākhavai kahāngne, masāngmara kajine. Phali pāshi atang changnai kahaida ya changhai kada kakhuine, kha iwui team Saikul na kazanghaira. Ameiwui team la honnada leiye. Aruiwui khare match li Saikul na kazanghaira. Phalina 0 eina pamda khaleine. Saikul na, jersey number 10. Kayam. Pass mida luishithaira, Saikolwui. Phalina ball singmamānle. Ball singmamānlaga themlāk eina mi khani kathumna ngavai mamānda, ngavai shokhailaga goalkeeper li nei da mida luishithaira, goalkeeper. Pass miluishithaira. Phali, Phali. Jersey number, i thāda matheirarthura, 18. Apai Rogat, Saikolwui, jersey number 10. Pass miluishithaira. Miunghaira, miunghaira ojā mo. Jersey number 8 na khuilaga, 21 li milaga. Khavai rāsāmamānlaga pass mida luishitlaga. Phaliwui, Phaliwui. Stopper na khuilaga, jersey number 5, Saikul eina ani ngavai roga. Khanini ngaleili tukhuilaga, nganingkā luishitlaga. Ball chi ngareo luishitkhavai. Saikolwui. Jersey number. Out throw sāni ka, khi sāni ka. Saikul pāshina out throw sāmamānle. Saikul pāshina out throw sāhaira, aruirui, mathālāk eina mida lei khanini si, ya da head sālaga out shokhaira. Ringphānai, crowds bing, mi chungsanghaira, mi chungrainghaira. Aruila, shongwui chila volleyball khayang maningne, football yangserda khalei mangmane. Ringphāye ishi ground hili, kharda khalei kholi mina chungmeihaira. Khanini chi mathālāk eina mida lei, ngareo luishitra. Cho, corner kick mathālāk haira. Okay. Oh, goalkeeper na yarshokhaira. Chuilāk eina, oh, kena chānmei ko, wuja. Okay, okay, khanini chi ngavai mamānlaga. Cho, Phalina singluishithaira, Phali pāshina pass misanghaira. Saikolwui stopper na sanghaira. Okay. Phali pāshina khuiluishithaira, Phalina singluishithaira, Phalina singmamānlaga. Phalina singmamānlaga, mi yangda lei, mi yangmamānlaga. Carry singmamānlaga, pass sāthaira. Cho, Phali pāshina, ball chi singlaga. Hi danger sālāk kahai pamda sunghaira. Okay. Saikolwui team captain. Team captain number 7 na khuilaga pass mipaira. Mister Ringngamna singlaga. Mi yangmamānlaga, cho, number 7 na khuiluishithaira. Saikolna ball singmamānlaga, ball singmamānlaga, mi yangmamānlaga, carry singlaga, pass mipaira. Cho, hi danger sāhaira ko, Saikul pāshi. Okay. Chotte, chotte, offside thāhaira, khonghaira. Mathāi, arui chi danger ne, kateokhawui tuine. Kateokhawui tuine, kateokhawui tuine. Kateokhamangna arui chi, ithumwui chardambar leisāni, solo masan einala chitheikhavai kha, thāda nana yangkazangli thāda pheikākhawui tuine na. Arui chi kateokhawui tuine, pheikākhawui tuine. Arui chi danger ne. Danger offside sālāk. Arui chi kathāla thāipai. Cho. Arui. Offside kick sāmangda lei. Phali pāshina chuilāk eina katak thaira, chuilāk eina katak thaira ko cho. Goal kick sāsāda, okay, Seikhorwui soba kan head sālaga, ngahomda lei, ngahomda lei. Sāda, AR shokhaira. Phaleiwui coach, Mangsambai Thre. Chang kashi, ta kashi. Tuk, tuk da pamda leina. Hi ringphāya. Iwui team hi, iwui khavai da sāda khaleilāka. Yaruibingnala, chithākhamei eina, ningli tuk tuk kashi pāshina yuini khalei da, yangda khalei. Mang kachula, pamda khalei, saikora theilaga, nathumlila ningshiya, arama batch khavai kha. Pheisā maleilala, hotel li zanglaga, green tea nao, coffee kathā yang, mangmipaira kashila, nathumli chitheingaida lei. Okay. Phaleiwui, jersey number 11. 25 na, milaga, just, Phalei, Phalei, just soba mana posting mamānlaga, crossing sāda haira. Phaleina posting mamānlei. Rāthemlaina pass mida luishilaga, jersey number 60. Pass, crossing sālaga, Seikhorwui soba mana, head sāla, arui, jersey number 5. Seikhorwui jersey number 5 na singlaga pass sāda luishithaira. Phaleina, Phaleina ball. Thuilāka. Oh, mithālaga. Chance sālākahaiya. Ball akha kathāda luishithaira. Phaleina singdalaga, Phaleina sing mamānlaga. Jersey number. Phaleiwui jersey number. Iteokha goal attempt sāda luishithaira. Goalkeeper na. Ojā Winwui team Phalei hila attempt machakshida leiya. Attempt. Teoteowui team na, marda leiya. Thāda ramsā kapchi kahai, akhama chi kahaiwui sākashida ngareoda lei. Kha tei chi kachang hao chi concern eina pamda lei. Mathāi khanini shonada lei. Thālaina singda sāda lei. Kuimangna sāda khaleina khalei. Tāshunghaira arui. Chamda kashungne. Pass mida luishithaira Phaleina. Phaleina ball sing mamānlaga, yang mamānda, yang mamānlaga, ball sing mamānlaga. Pass mikhavai sāluishilaga, jersey number kayākha. Phaleina ball sing mamānlaga, cha alung chili. Arui chi Tangkhul iliva surkha khaning da. Surkha khaning thāda chili. Player team khaniniwui mi shini chi sānung kathāna. Khaning mamānlaga ya khaning shokhaina cho. Goal! Kateokha team na. Phalei pāshina team sāna arui chara, Seikhor singla. Mi yangmalaga, chuinai kathā sāhaira. Cho, hi, chi, chaoli. Chithāna kangomda, ngomda lei, thakda lei. Okay. Goalkeeper na limlaina yang shoksa haira. Khanini shi mathāda leiya, honada leiya. Arui, ada ina kahāng thāda, field lungli ngareoda khalei players bing mangna players maningmana. Coach bingva yangra khaksui shimānki jire. Vaoda khalei akrok thengki jikahaina. Ithum katonga khangusui phāla, mangthu phāla, akuila, ball khavāvāli, ngareilaga yangda khalei. Cho, danger sāhaina. Phaleina singzatluida khalei koi. Phaleiwui number akhana, Phaleiwui number akhana. Kiri sing mamānla, kiri sing mamānla, mi yangmamānda lei. Danger sālākkahai pamna, okay, kateokha kathakti haida. Out shokhaira. Out shokhaira, arui hi. So far yanglaga khaninishiwui position hi yanglaga, akha pāshinala masingyuimana, akha pāshina ngazanmei, o akha pāshina mathākhamila maleimana. Mathāthuithuida leiya, khaninishi attempt, iwui yangkhuiliva attempt hi, Phalei pāshina. Attempt sāla, khaoda sāla, jersey 11 na goal sāhaira. Fans bingli, fans bingli, fans bingli, kashithei sāda. Nathum ringphākhaleilo, ngalong kafulo kha, alung zangliva mazangmilo kaji hila nathumli request sāngaida lei kho. Okay, sāda, sāda, sāda. Seikhor versus Phalei ngareolaga. 1-1. Ishi wo ngareo mo kaili turu mangka yellow side kho. Atang la ka sai, sāpai ka. Ringphāi volleyball na to. Time out khuipaini si je khuimilākra. Khangareowui chotda ina thei. Specs sanglaga, ngasānlaga khayang mai tangdala chotda leikha, field lungli ngasānlaga. Machotmana kaji hiva kapābingna hānglapai da khui. Chotlākda leina kha honhaoluishita. Arui atang ina akshi hāngkahai chi. Kaikhanava khanonglapai da khuilapai, kha khanongva maningmana kha. Phalei 1, Seikhor 1, da tang kahāng chi arui rāshokhaira. 1-1 zanghaira. Phalei pāshi, kapchi kahai, sāda atang ina kahāng khareng thāda lengkuirākahaira. Akha sip zanghaira, honhaoluishitlu, akha sip hina masāmana, nani shi competitive sālākda lei. Jo, khanini singkapailuishitda lei. Arui white jersey na Seikhorna, yaruibing makathei changsā kahāngluishitke. White jersey na saikorana, thākha kapā chi phalina. Orange paina phalina. Okay, khongluisera. Arui hi, thāda khamathāwui kachāng hi. Thāda ithumna, as, meina, ya? Shapshi tuina, ashi je, pura fire eina ngareoda leina. Anishiwui khangareo khamathā hi. Cho. Okay. Anishiwui hiva. Thāda. Ramina shok ringpamda khalei kathāna. Thāda, second phangā tei chi kharā tuksai haoki kani sāna. Arui hi yanglei phali ba sina singda leina hi. Mathālei singda lei chi saikorana khuiluisera. Chi saikorana sing mamānlaga. Mi yangmānlaga hi danger sākahaina ki box da. Okay, stopper ni ta khuiki khuira. Khanini chi. Iwui theikhuila, meiwui stopper la mathāthuida lei, striker la wings la mathāserda lei. Khanini chi attempt kasā hi. Thāda aniwui attempt kasā hi kapai maningmana, ya. Akshina attack sākhalada, akpashina counter attack sāda khalei. Anishiwui thāda khangareo hi, thāda ina teomeikha khayangli, thāda khare khare atamliva, atamliva, aruiwui atam hinala khangareo hi thāda improve sāda lei, thāda theikhui. Ringphai, ringphai. Nawui khayang, nana khayangli kapashina danger sāmei lei. Arui hi thāda ishi phaliwui, pashila ashiwui counter attack hi thāda, aina sāda leiwa. Ashiwui thāda, okay, long shoot sāda lei ja. Ishi chieina. Okay, phali pashila danger sāi ngareoda lei chi. Yangla chi, chi. Phali pashila danger kasā chi akha. Sangkhana chaoli yer kasai thāda shi goalkeeper hila pāng nganap papamda lei, saikorwui goalkeeper hila. Khanini chi hi mathā tuthuida lei, yaruibing. Khanini chi mathālei ngareoda lei, china kathei pānava, ngacher ngaida khangda lei, chinava. Hai. Ma ngacherla khangpamda lei hinava, play hi mathāda lei. Play hi mathāda lei, chi theina. Mi khayuk khala makhuingaila pamda lei. Athang shongfa lemli, mi khani kakathum lei. Chi thai. Aruiva. Ra. Khikha vak eina, takatang vak hi, church vak hi. Thāda puting haira. China arui khikha ishiwui. Ra Galilee vak da ya. Mi puting eina pamda lei. Hina kachithei pava ishiwui match mathāda lei. Khangareo mathāda lei. Kala team khanini hi. Thāda ningai horlāk eina arui rāshungda, thāda horzamri eina ngareoda lei. Chieina team khaninili thāda mayāngai kajipa ina thāda hāngngai jina. Thāda nawui theikhuili kathāla. Arui, okay, chi mathāi. Ishi Tangkhulnaobing, yaruili politician sāda zatda khaleibingli request sāuke. Mai, atam situation mamathāthukida Birenwui khi kapaina. Kha ishi adjust sākapai sālaga career lila semkālaga chuilāk eina ishi Tangkhullila. Kha sorry, aksi pai pai yanghaose ne, pai yanghaose. Okay, danger sālāk khanini kapai lei. Okay, out sāhaira. Arui chi hāngmun haira. Sāpai kha. Chotlāk eina hi. Miyin khavai maleila akhur eina thāda akhok shebing chotlāk yangda lei. Sāpai kha, Talui hila yanglu hi, career li semkālaga, manmeida, next sangmayang katāliva, hithāda sports rākatā hiliva, kachikathā kharā vao shokkapaiwui condition ishila, yakse kaji hāngngaiye. Alright. Kajiva ishi Tangkhul, Western ishibing hila, khangareoli ningsang haira kaji hāngngaiye. Aja ithot hiya, sports kala, ameiwui nathum actor bingwui thot kasā kahaina. Hithā hi. Yarui tongna yangda khalei thotna hi. Hili akhurwui eina kathāda yangpai wo kida hi, chieina hi upgrade sāngasakngai. Okay, play vang mai. Phali. Luishi tangse. Jersey number 5. Phali. Khangareo vak akshila ladlung luishi chai. Khangareo ningkasang hi. Kapai maningmana arui. Khutna khamang chilila. Ashina pass sāda khalei chi. Kapai maningmana. Cho, danger side ko, danger side ko. Okay, Phaliwui. Jersey number. Stopper pa chila thak kupamda lei. Saikorwui 21 chila thak kupam. Khanini thak ke. Talai na ngareoda lei. Goalkeeper na ball singmanlaga, Phaliwui jersey number, stopper pana khaksang haira. Chuilāk eina ball lei. Head sāmanlaga, ball chi ngalei matāshungranga. Cho, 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 hi danger pa hi. Cho, cho, ai, thak kupamda lei. Danger na chi. Okay. Saikhor FC. Jersey number 10. Hi danger, okay. Oh, thakna lo haida. Stopper pana kathak kahaira. Okay, arui, arui, ball singda lei, Phali pashina ball, Phali pashina ball chi. Chuilāk eina kathak kahaira. Hi danger sāhaina, hi number 11 na ki box lemli. Mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Okay, oh, hey. Shidare. Arui chi kateokha wui tina, very danger, kateokha wui tina. Okay, Saikhor pashina ball singluishi haira, ball singlaga mi yangmamānlaga. Okay, khanini ngataklaga, khanini pizang lei, thālaga, khanini ngaluishilaga. Ball singluishi haira. Cho, okay. Phaliwui number 8 na ball chi pass haira. Saikhor pashina cho out sāhaira. Khanini chi, thai. Thakla thak kachangkhat lei. Khanini chi, khangareo hi, thak kachangkhat lei. Mathā shapda lei. Cha sāda aruirui cham rākazangbingwui vang chitheiluishithaoge. Seikhor 1, Phalee 1 da zatda khaleine. Cho! Kathakmana yurkha goalkeeper thang kaje de. Goalkeeper. Mathai, mathai. Leikashibing. Mayam, Tangkhul tadabukha, hojiksi mayam sānaribsi, Seikhor versus Phalee sānaribni, goal 1-1, it's the competitive oina sānabiri, mayam khourangna kaozari, mayam yangmalau, noi miss taujakni Sangmayang Sports 2025, amuk hanna, si taluida sānaba lākroi, ngasina aroibani, si play si, ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯂꯁꯨ, final live ꯇ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯡꯒ pass ꯄꯤꯁꯤꯟꯍꯥꯏꯔꯦ, ꯁꯦꯀꯣꯟ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯔꯤꯁꯤꯗꯔꯦ, ꯁꯦꯀꯣꯟ pass ꯄꯤꯁꯤꯟꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯆꯣ, ꯍꯤ danger ꯅꯦ, ꯉꯥꯍꯣꯝꯂꯣ꯫ Okay. ꯂꯦꯝꯂꯥꯛ ꯄꯥꯏꯂꯥꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯔ ꯁꯣꯛꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯏꯁꯤꯋꯨꯏ ꯈꯨꯅꯨꯛꯂꯤ officer ꯕꯤꯡ ꯄꯝꯗ ꯂꯩꯕꯤ, pastor ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯎꯂꯒ, ꯑꯣꯖꯥ ꯏꯞꯆꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯅꯪꯗ ꯏꯋꯨꯏ ꯊꯦꯛꯈꯨꯏ ꯂꯩꯕ ꯈꯛ ꯀꯁꯨꯏ ꯅꯪꯗ ꯃꯂꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯗ ꯂꯩꯌꯦ꯫ ꯔꯦꯡꯐꯥꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯔꯨꯏꯔꯨꯏ ꯈꯨꯅꯨꯛꯂꯤ ꯄꯝꯗ ꯂꯩ officer ꯕꯤꯡ ꯍꯤ ꯀꯇꯣꯡꯉꯥꯏꯂꯥ ꯀꯍꯥꯏ, ꯔꯝ ꯁꯦꯝꯀꯥꯡꯉꯥꯏꯂꯥ ꯀꯍꯥꯏ, ꯈꯨꯔꯤꯊꯣꯠꯕꯤꯡ ꯍꯤ ꯀꯇꯣꯝꯔ ꯗ꯭ꯔꯥ ꯀꯆꯪ ꯃꯥꯡꯉꯤ ꯍꯤ, ꯑꯣꯟꯕ ꯂꯩꯃꯗ ꯀꯆꯪ ꯃꯅꯤꯡꯂꯥꯛꯃꯅꯦ ꯀꯤꯖꯤ ꯌꯥꯡꯉꯥꯏ꯫ ꯔꯦꯡꯐꯥꯏꯌꯦ, ꯅꯊꯨꯝ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯌꯥ ꯈꯣꯛꯀꯕꯤꯡ ꯂꯩꯗ ꯀꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩ꯫ ꯑꯊꯪꯕ ꯀꯌꯥ ꯈꯃꯥꯡꯉꯤ, ꯑꯔ ꯁꯤꯔ ꯇꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯍꯤ, ꯄꯨꯏ ꯇꯤꯡꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯝꯕ ꯁꯤꯠ ꯁꯪꯂꯨꯏꯁꯤꯗꯨꯒ ꯆꯨꯡꯃꯩꯗ ꯌꯦꯡꯔꯒ ꯌꯦꯡꯉꯥꯏ꯫ Alright. Welcome back to play again. Cho play li. Okay, arui chi handball thai. Very danger ni arui chi. Passing ni cross ong si danger sāngai ni. Mishin kabe. Cho, mi kasin lei haire. Mi sinda lei hi. Mathem. Additional time. Mi kasin lei da kukhui ne, kha atam ni che. Atam add kasāna ning mateolo, minute 2 add sāmhaire. Minute 2 wui team ning ne, minute 1 la zangkapai ne. Goal kazang ye second wui khararchan ne. Second wui tui ne. Cho. Arui, jersey number 8. Hi Phalee pasina, Phalee pasina kathak sangkapai sāda lei. Mi yangmalaga, mi yangmalaga, chuilai na, oi! Oh, save. Wow. Lemlai, namlai re. Cho, Seikhor pasi, Seikhor pasi sangluishithaire, hi danger sāhaire. Okay, Phalee pasi stop na pailai, head sāsanghaire. Khanini si ngapai malaga, kaching lamli chang, chingda lei ball chi. Cho, okay, Seikhor pasi kuiluishithaire, Seikhor na, Seikhor na mi yangmalaga, kathak sanghaire, kathak sanghaire. Mi danger sāhaire ko, pass mivaire, Seikhor pasi singluishit, singluishit lei. Pass sāsanghaire, pass sāsanghaire, ngahom ma, ngahom malaga. Okay, ya sāda out shokhaire. Ngachang machatlakla, athang hakvokli fit sākahong wui arui rāshungda players bing. Khipākha athum spirit masuida lei ngareoda lei. Arui iwui yangkhavāli nang thei hi complain na masārang. Complain na masāla mathālai khanini si. Khipā hiva, Sangmayang hiva. Thāda competition paisa nao tewa samphang khavai vang maningla. Ngareoda khalei hina ishi Tangkhul khokkha sākhavai, ishi khongnai rasu, khangareo hinala, simpan rasuwui vangla khanganai khuirā khavai, Vareshiwui mirinlila nganaisang khavai da. Sāna da khuiye. Oh, Seikhor pasina, Seikhor pasina, ball singmanaga. Phalee. Phalee. Pass mitaluishithaire. Thakta leide, thakta leide, number 11 hi. Phalee jersey number 11. Cross sālui, jersey number 5, Seikhor na, Seikhor na pass mimalaga, 33 li pass milaga. Khaishoklaga jersey number 33. Mathaire, mathaire. Jersey number 10. Jersey number 10. Messi. Passing malaga crossing sādai. Offside. Sāsāda atam tāhaire. Okay. Khangareo mathālaina, kathāda atam tāhaola shi matheila tāhaine. Alright. Sāda leikashiya ithumwui audience bing, anishiwui vang laluishida ishi katongana pāng kaphā mise jo. Teonai, akhon teonai, ya. Ishi mi hi akha pamlaga, akha khanimangna kakaphe chi maringphā phutmanei. Ishi Sangmayang, Sangmayang hi ishi Sangmayang lākke kaji ko. Ringphā theilāk kahaiya khikha nei. Chiwui vang eina ishi lumlaomeida sāsei, ringphāmeida sāsei. Arui team khanina ishili mathālāk eina ngareomi kahai chiwui vang team khanila luishida ringphāya ningshi chi hāngluishingai team khanili. Hello. Arui assistant referee Honchingmi, jina Honchingmi. Honchingmi. Arui Miss Honchingmili. Yarui katonga ringphāya ishi ngalānaopa hi. Miss Honchingmili. Iwui ngalemli hosāda khalei ameiwui eina Honchingching eina ngaraida leiya. Miss Honchingmi khi khuikhala matheimanei, kha Honchingmiwui kha ramnaobing. Mi Sonchingmi shimānhaida maunglala, shimānkahaina da makhuimilu, ameiwui einali shimchun phākahaina da khuimilu, kaji hāngngaiye. Nawui vangva, yarui katonga ringphānhaida, ishi iramshongwui eina ameiwui eina hi donate sākahaine. Blood donate kasā thāda chiva ameiwui eina Miss Honchingwui vang donate sāhaire, shimchun chi ameiwui einali phākhuimihaolu kaji hi, thāda arui hi yarui katongli declare sākhamine kaji hāngngai. Pao hi ramnao katongana khashia ramli pao miserlu kajila, atu shilang shingai. Okay. Okay. Arui khunaga break sāleilaga, athang thāda anishiwui khangareo chiwui ringkaphāwui chang chi. Ishi stage li pamda khalei ishi khararnaobing hi, ina sākha yange, kha athumwui thāda ningsang chi, thāda khamor makālaga yanglāk chine. Hina kachithei baba, ithum ringphālāk eina katomda leiye, ya? Hi chitheiye, ara athang thāda mipuina naire, ara chair khani kathum mang taida khaleine. Chi ara ma next match liva thāda chungmeida khararnaobingla rākatommire kaji shitkasang lei. Arui chili. Alright, phonda anishina reoda khalei, pass sāda khalei, goal attempt sāda khalei chi. Thāda nawui theikhuili, thāda anishiwui khamathā chi at least thāda akha khani hāngyangkila. Okay, aruiwui ngareoda khaleibing chili, iwui thāda ina khayangli katheiliva attempt hila danger sāda khalei phaliva shina danger sāmeida leiye. Okay. Ashina attempt chungmeida sāye, athang kha miss sākahaine, kha akha zanghaire. China phaliva shi danger sālāk eina leida lei, attempt sā hi. Okay. Counter attack hi marda lei. Saikorva shila. Saikorva shiwuinava kathāluikhala jiakha attempt hi machungmara. Kha athang attempt machungla akha shi kasang chi zanghaida. Hikathā hili double danger shi kathā sākhala. Ashila danger sāda leila. Ashiwui thāda goal attempt sāwui right ma chi. Masangmara kasang chiva thāda zangkahai. Chieina khanini shi hi danger sālāk eina leida lei. Iwui theikhuili play hi khanini shi mathānada lei. Ini khararchan sāmamānda khangahān akha sāngai panava. Arui play hi ishiwui khayāshingni Reverend Sokhriko, Phaliwui pastor li. Okay. Arui ngareoda khalei hi nawui expectation li Phaliwui players bing hi mathāmeida ngareoli kha suitāmeirikhala ojāna kathāda theili. Thāda nawui kaphaning teomeikha yaruili hāngmilu jo ishi. Ai, mathālāk eina attempt sāda lei da khui. Okay, ringphāhaire. Ashi pastor ningrumlāk pamda lei, iwui theikhuiliva. Aphei khangkālaga ishina yuilapai. Ningaklāk eina thāda seihā sāmānlaga yangda leiye. Kasāngkhamei ishi pastor hi ning eina seihā sākasāne, achiva khangareo ringphānhaida. Okay. Ishiwui pastor achiva ningrumkung eina seihā sāla malai. Reoli pura mind katonga divert sākahaine. Chi thākhameina Saikorwui pastor marāsārala. Ishiwui Saikorwui headman, Tene Ramsan. Ojāna, ishiwui headman. Okay, ishiwui microphone mashungmikhala. Shunglapai. Ojā, nashi Saikor team hi khareli Longphanglila nashi team na khuikahaine. Achiwui hiliva na khi expect sārikhala, nashi khuirarnika makhuirarnikhala, nawui shitkasang kahānghaolu se. Alright. Positive. Ningshi yaruina pāngphei. Saikor players bing, nashi headman hāngda khalei hi mathāmeida hotnakha yuikapai chance leida lei kajine. Chance maleimane, chini chi sakkahai te tui chi. Kha chance leida lei kaji hi leida khaleina. Chieina players bing hotnamilu. Pastor eina headman na khaninina kha khaniwui mathālāk katomda khaleine. Ta seihā kasāla ngasomamānda leiye, kha play hiliva skill hila important sāi, hotkhanā hila important sāi. Chithāhaoda khanini shina hotnakha khui chance sāmangra kaji hāngngai. Yangla, yaruibing hi break time khami, ngacheer khuiranu da 15 minutes khamili, kasārnao eina ball khanao sānao da sunda khipākha mangathāla pamda khalei lei. Ringphānai yaruibing. Hithāda katomlaga ishi Tangkhulnaobing, kasāda kathem mashokkida. Kala ta khararnaobingli hāngngai panava, ishi Tangkhulnaobing kathem shokda. Club li ngareo zatda khaleibing, phaolāk kahai ishi Tangkhulwui mai phungzatda lei. Athum toropla kachungchung samphangda leiye, pela, ta pe samkaphang chi, ishi church wui vangla lansinla mataikasangna da ngaiye. Ta, aja, kha khana paisa ya, tons of lakhs shichinda khalei hi, iwui theikhuiliva. Players naopa hi semlaga naoda ishiwui vang, thāda, khawui, yowui pakra khangasāra da. Chitheiva vision khalei vang khararnaobingna lan katom mang maningla apam hili rāyanglaga yangda khaleina da khuiye. Chieina, ameiwui einali, ishiwui co-host pali akha ngahānluishit haoke. Yangmamānlaga, khangareo hi yanglaga, kathā nawui theikhuili ishi Tangkhul hi, Tangkhulli hailaga ishiwui Chingdon thāda ishi West wui hi tālāk eina mavāpaili khala, play hi yanglaga nawui theikhuili kathāda machukli khala? Okay. Khamathā question na. Ishi khangareoli, thāda, damali ishi hithāda ngareo vāshungmeiakha, khiwuivang eina chuikhameiya chakli, state level li, national level li, khangareo la samphangre. Kala aruila, ngareoda khaleiya, ishiwui, ngareozatda khaleiya, national level li ngareoda khaleiya, ithumwui eina, ishi Sangmayang hiwui area wui einala kachungkha ngareozatda leida. Hormipam, ya, ya, ya. Hormipam, Kerala FC li ana ngareoda lei, i achonna awui khikha khangareo yanga. Chansong Horom rino, arui Ngayam chila, Ukhrul pa chi. Thāda ithumna mangareo phut thuda malai kida kasā tuina kha, phaolāk kahai kachungkha leida khaleilāka. Nana kahāng thāda. Chieina aja ishiwui khanuithotnaobingli, arui ina khangareo chili yangmamānlaga thāda athumwui pass sāda khalei, ya, passing. Kala athumwui skill, thāda khamathāda zangleiwo. Thāda khiwuivang eina thāda ithumna khararnaobingna makatom miakha, khiwuivang eina, kala shimkhurna katom miakha, hakkhameiya level chilila, ishila kānganingra chipaila, thāda teomeikha hāngngai. Team team wui, khawui kathānbingli, iwui shong eina request akha sāuke. Sangmayang sports hiva khangareo mang hina important na da khangareo maningmana. Theingaroklu, kha khongnai thāda, lisi sāngaroklu, changmai theingaroklu kaji sāhaokida. Iwui theikhuiliva, khawui khararnaobingnala, nashiwui ngalā khamathāva, mayar khamathāva, marakhali mi kateili kateokha khararchān kasā chili, mind masāmilu. Mind masāmilu. Kajipava achakum Taluili sports katāli iramnao iwui ngasotnao kasanglaga, shim khongnai pali theingarokta achakum sakchāhaira. Thāda chi, khangareolaga hiva thangya khawui mang kashimān thāda puphaora. Kha sports kharā eina rusingrolaga continue, thāda thong kasemnawo kha khaniwui, sang khaniwui. Chithāhaokida, aja Sangmayang rāda khaleibing. Kha kateiwuiva, aruirui hi kachungkha theilei kha, matailāk eina. Iram ringwui pasi, play kachungkhali thihaira. Adang khangareoli ina yanga kha thālala. Maiphan choklāk kahai, pomegranate ngakaipak kahai, hungsi kahai ngalā khamathā kachungkha zangda lei ko. Ishi vāra play vang kui makazāluimara, nathumwui vang available sāmida lei. Ramnaola, kha kateila, anybody, thāda rāngahānlu cho. Awon wonda khalei chili kahā thāda rāmachimlu. Thāda phone number khuingaroklu cho, atam leisang aksang kahaina. Leikashila ngaronpaisa. Ringkaphāla ngaronsa. Khangareo hina matang sākahaila. Kha khongnai, changmai theingaroklaga. Thāda, akasang makhaning hapkhano khavai masāla. Kathān, khui kathān kajipa maningla. Kachangkhat Vareshiwui mirin hili rarkhangarumda khararchān sāngarokka encourage sāngaroksa kaji hi opportunity mida lei ko, ngalānaobing maringkaphā masālu. Ameiwui nini yanglakha ina nganuimeiya. Kha iva wonpam mahāngluimana, ngalā khuihaira. Yaruibingli declare sāmihaoke. Ili machuk sā, chang sā kha mind masāmilu. Kha iwui ngarānli pamda khalei ameiwui phaolāk kahai actor pava. Wonpam hi. Thāda hacker kathum sākawui chang hāngda khaleina. Khararchān cham thāda. Ringronda hiva, anuiva ringkha masokni chi. Kha rarkahai, amachi peikahai. Ameiwui long hiva, arongwui eina khar phok kahaina. Mathei phok kahai. Infertility sālāk kahai, mathei wukida leida khaleina. Chieina, ning mateolu, ameiwui longli nathum. Thāda rāngahānkhuilu, ameiwui long yaruipava, khipāli vāngahānchikla, partiality khaleina da khuihaipaisina da ra, zatung zatva masāpaila pamda khaleina. Atangwui Miss Honching, nawui vangla ameiwuili ina book sāmihaira, kha khipāna thei, yāmguili vānao kapam chi, mapupana kapkhui phunga kaji maleimana, anybody na kapkhuipai. Aruila ngalānao kateibing, ameiwuili kapkhuipai. Ishiwui amei kukhu, song writer la sāi, story writer na, and then film director la sāi, chieina Miss Honching wui vang, kachikathā film akha kaplaga football shongwui eina, ithumwui Shah Rukh Khan wui, kido, Chak De India, cricket shong eina kap thādala, thāda kappaira dala machukda lei. Okay, chithākha. Chiva chiva thāda ishi sir kukuna thāda khangarān sāmihaoranu. Imang maningla ishiwuili Ojā Ongkathing. Film chungmeithuida khuikashokli kazang, Tipkho One wui director, writer la zatda lei. Ojānala note sāmisālu. Next nawui movie li, ameiwui eina Miss Honching li actor actress sāngasakhaosa. Akhapa hina football wui line interest khalei sāda zatngasaklaga, hithāda sports naoli samphanglaga thangkha register kakhui. Thāda samphang ngahānkhuilaga ungkachungwui, nawui, ishi ojā Ungkathingwuili ringphālāk kahai akhanava, yangvālaga mik eina kathei hi ngachin zong khararchan kapikuphai kasāna. O marakhali awui film tangkhai sākha hiva, kapmamanlaga khararchan machukmamanlaga kapkuphai kasā. Extra mile kazata ojā Ungkathingna. Chieina Miss Honching eina amei Winwui next movie hi, thāda movie wui aming hila sāma yaruina machuksa kha. Sokra sāra nanili, chipa chi nanili, thāda ngareo saklākra kaji hāngngai. Ishi commentators khanina ringphālāk eina matuida leilaga alungli hithāda kahap sāhaoke. Arui ishiwui first half hi, first half tākahaina, second half tākawui lungli ngareoli haora. Chieina hiwui mathangli ngareokida khalei team khani, Somdal versus Teinem. Somdal versus Teinem. Nani khaninala ready sālaga nanishiwui player list chi eina ngasoda ithumli rāmisangmilu kala nanishila ready eina football ground wui field hili ready eina ngaraimilu, mangaraingaroksa Teinem kala Somdal. Nanishinala khanganākhuimilu kaji hi saklāk eina khangahotna, ningshilāk haira. Okay. Aruiwui rāvāsangda khalei ishi host bing hina theihaira. Athumla si mapanranga kajiwui khutam sāda indirectly rākahāngna arui chi. Indirectly hapkhano haoke da rākazangda chi. Chithākha amei Winna akhashi khanukvakla mai ngareomiranu. Ringphāhaira. Kachika thāda amik crop tit haisādala, lashiva thāda yangchang kathei chingkhui. Chieina arui khanuksongwuibing hila, host bing hila, si mapanranga kaji mang maningla, ponpam hāngda lei kaji hi ngasānvākha khavaili yangkatheida leiya. Ajava amei Win vangva golden chance leida ngaiya. Amei Win mang maningmana, yaruibing. Aja host sāda khaleibing hi tui mati theilākda lei, nala khamathā manga, themlāk kahai manga. Mangkhamabingna host sāi kaji nathumli khipāna hāngkhala? Okay, thank you once again. Okay. Okay, ara, ishi second half haophokli khavai sāhaosa. Kala next match li ngareoda khalei unit khani, team khani chinala ready sāmihai sālu. Atam kupkhaleoda ithum atam mazangluila ngalāngda haophok khavai sāhaosa kajina latluishida hāngluishingaiya. Okay, latluishida team khani vang yaruina pānglāk eina pāng kapemmisei. Lamlak, amina Saikhor FC. Nashi kaji vāpamli khalei nashi. Azang matheira, pāngmeida vaomilu. Haophok haora. Chieina, shongfali hotel li chā khunnakha zangmangkida zangkahaibing chinala, latluishida ayarli shokmi khavai request sāda lei. Take away cup eina singmihaolu. Hotel bingla take away cup eina miserhaolu. Take away, yes. Take away na phāmeiya. Miserhaolu, kayāngli shokpam sāhaolu. Okay. Yākha khamathā match hi ithum thāda waste sāhaiakha. Miss sāhaiakha. Miss sāhaiakha. Zingkum meida ningngaimara kaji hi commentators iniwui song einala thāda remind sāda lei, chitheida lei. Ara atungli live zatmida khaleiwui team wui lingremli pamda khaleibing chi maringphānāmara, chingamli mangathālākla yangkakha amik einala makakaship thai. Thāda ringphānāya athum chi thāda katomda khalei, thāda akhur akakpailala thāda yangda lei. Yangluishitsa, hi yangla ina mahāngla, Vareshi shoklāk eina. Ithum hiya Vareshina, football player lungli zanglala. Chithāda chi seihā sākhui, ngasotnaobing hila changmai theingarok maleishina, mala hi khokha yangda sāda. Ishi athum cho. Cho, yarui pāng kapemmisei. Akhapashiwuila khavaolila. Katonga vaomi pāng kapemmisei cho, nara mazang katonga vaomilu. Katonga vaomisei. Best. Okay, Saikhor River. Okay, all right. Latluishida team khanili all the best kaji hāngluishingaiya. Haophokluishida haosa second half. Ithum hon chi chingna honluida khaleina, kachipashila yuini khalei da, arui thāda competitive sālāk eina. Akhapashila mayuimana, akhashila mayuingarokla. Arui hina decide sāki kajina. 1-1 da pamda khaleina. Players bing, Shirui Kashong kakāli, Lily kakhayangli, pailāk eina makāmana, siren na shoklaga aton kakashungli ringkaphā khaleina. Ngareoda leilakha, china ringkaphā mang maningmana, khayui atam chili ringkaphā chi, kasenga kaphao chi chilina. Latluishida effort milaga honnāsa, SSA li ningshihaira, khavao akharok mathengkhavai, ORS khuirāmida lei, ringphāhaira, SSA sangmeiranu kajila hāngngai. Ringphāi. Haophok haira, haophok haira, Saikhor. Jersey number 11, Phali win. Jersey number 9. Cho, cho, Phali pashina, Phali pashina singluishitda lei. Chi danger sāra ko. Thakta lei, thakta lei. Wahomhaira, Phalina singda lei, Phalina singda lei. Carry sāmalaga, okay, out shokhaira. Okay. Arui hi corner kick samphangda khalei dai. 2025 wui men's football kakhane half time wui thili khangareoli khare sāda corner kick hi Phalina samphangda lei. Corner kick hila kathak thei, head sāthei, kha danger sālāk kahaina, penalty kathāna hila. To, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Nemlāk chuilāk katonga haira, saikora akhana pass sāvāluishithaira, jo, Phali pāshina singluishithaira. Okay, ngapaimang carry sāmalaga, okay, saikora mi akhana katak sanghaira. Okay, kachingda kha leihaira, khonghaira. Khanini chi mathāda lei, mathāda lei. Okay, arui hi free kick, free kick hi Phali pāshina samphangda lei. Phali pāshina samphangda lei. Yangla, saikora goalkeeper chi ning marumnamla. Mathāda pamlei, mathāda hāngmida lei. Okay, okay, mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Kathak khavai sāda lei, kathak khavai sāda lei. Cho, Phaliwui number 8 na, number 8 na, chilai na katonga haira. Oh! Kida ko dine, head sāda machutla. Hey, alung chili, alung chili. Angum kashok thāda. Angum che iram che de, malung kashok thāda. Thāda pap tai ka, thāda cha hai ne. Shooting na cho, Phali pāshina sing, okay, okay, carry sāmalaga. Saikora singluishithaira, okay. Phar chi haira, phar chi haira. Hi kamthang na. Okay. Chane. Kachingda mang chalai ka, Matic team na khayang sangmiranu. Okathuili ngareolaga kongkhui sākazā hi khangachāna, chieina thāda khangachānda khuimilaga ithum mathākhavai sāsa kaji hāngluishinngai. Ithum yangmamānlaga atheirala mangmamānsa. Iniva mangda leiya, nathumna mangaikha kachāna dukanli lo mangmilu. Okay. Taluiwui dukanli lo khamang chi church wui lanchin lam dai kasangna chi mamalaimilu. Okay, aruiwui chi, yaruibing, audience bing, football mathemthuda yellow card khamili nathumva over smart na da makhuimihailu. Yellow card khami hiva khangatei maningna. Kakathak chili matheida kathak chi kahai chi, kateokha suitāmeilu da yellow card khami kasā kho. Chieina, kateokhava chihaira kha players akhawui spirit hiva. Kaching kharoli, chur kachāng, chalaga kongri changkahaili. Ava avābingna ngararui vākhavai kazatli kongruilaga nganingkaluilaga, lui vākasung thāda athumna nganingkaluishitra, kongruira, nganingkaluishitra, cho Phali pāshina singluishitra, Phalina carry singmalaga, okay, arui sākachupa china ngapailuilaga, chi, ina mangla arui sāchihai sālala ana mi khanili ngapai kasātala chi. Honnada lei, pass sāsanghaira, pass sāsanghaira, cho. Okay, saikora singlaga, okay. Out shokra thaisai. Okay, mathānada lei, mathānada lei. Phali pāshina ball hersang khavai. Chithāda hersangki jina. Ball kaherli kathāda nganao thāda herpai kida. Mayarnaowui out throw na hiva. Arui hi chi Phali pāshina, saikorana singlaga taira. Okay, Phali pāshina, Phali pāshina ball singluishitda lei. Ball singmamānlaga Phali pāshina pass sāda ko, danger sālāk kahai apam tāsunghaira. Ngasāmamānlaga, okay, ngahoplaga, ngahoplaga. Ball chi singluishithaira, pass sāunghaira. Phali pāshina attempt sākhavai, attempt sākhavai, chuilāk eina kathāunghaira. Oh, kateokha wui today. Khitangki wani, khitangki wani. Chi, da kaya. Ball pass thei chi. Danger sālāk kaja. Thei chi, kya da zanghai chi, chilāk chi. Chidalei chi. Ishiwuili danger sāmeithui chi, chi, Phali pāshina shindalei. Okay? Cho, cho, cho. Oh! Chāsāda. Attempt sāna, kha mazangrao Thāna yem, thālai na attempt sāya. Half time wui thiliva, ameiwui team na kateokha ball singmeida khalei dai, position na. Phali pāshina arui ball position, ball chukahai 125. Arui saikora pāshina ball chukahai hi 110 chuda lei. Chithāda khanini chi mathālāk eina honnada lei. Ball position ni. Oh. Okay. Arui heading, akhuina head sākahaili, saikorana 25, Phali pāshina 36 da ball heading la shina chungmeida chuda lei. Okay. Mathāda lei. Jersey number Kha passing 6. Ma khanini chi honnada lei, mathāda lei, okay. Ina yangakha akhuida ishi saikorawui team captain pa hi. Mathālāk eina lei. Ronaldo kathāwui type ne. Number 7 kasang, number 10 kasang hiva, chithāda phasā khangavengabingli misang phungra. Number 10 sanghailala phasā ti tur eina kazat chi masāmilu, team players bing. Khanini chi number wui chi ram tara ngareo da ide. Tara ngareo da. Kharelila matheimada number 10 sanglaga stopper pam kajila. Kathembingna manusi, manusi da haimi kaila. Ina. Ringphai seba mang samla leida khaleibing. Ningshire. Okay. Pangchai chaba yaida. Khep, khep pa bai, mai pan chokla kaibingna ta khuira kami. Okay. Ringphai. So. Saikhorwui, Saikhorwui, jersey number. Saikhorna pass mida luishithaire. Phalina, mana Phalina ball chi mida luishithaire. Thaknarere, thaknarere. Ai, da, Meitei tuina, offside. Meitei tuina, tui chak kashi va maningmana, Meitei tuina sinlāk kahai. Thumalasu thuchai da kha leiye. Kha hi tui chak kashi maningakha ashiwui chang, chang, chang. Tui kashi just, ya. Proverb de ba. Okay, mathāda lei, khanini chi mathāda lei. Cho. Cho, Saikhor pali lei, Saikhor. Six. Six. Almost, almost. Very little. Yeah. Oh, kateokha chine. Mathā kachangkhat arui chi. Mathālāk kahai goal attempt kasālāke. Kha out shokhaine. Ina mahāngla, Saikhor pasi, pak mo tamra. Ta kha danger sāi o, arui chila. Anishiwui play hi chithai. Oh, khanini chi danger sāpamda leiye. Aja ishi Sangmyang. Kachangkhat improve sāhaire, ringphāya, khangareo ringphā mamanda lei. Players la chungsang maman, audience bingla chungsang mamanda, ya khamathāda ngareoda khalei. Cho, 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 cho! Sinabar, get, Phaliwui. Oh! Chasāda, ball chi goalkeeper na tukhui luishithaire, goalkeeper na tukhui malaga ball chi Okay, milaga okay. Mister 80. Saikhor. Ringphai chi kha, maleishinamla. Team khangatei la teokha. Yangsangmilo, yangsangmilo, awui chi, awui chi, thakrok ngaida sāchi kahai thai. Medic team. Macha leisākha phatda yangmilo. Khangareo, hiva thāda kongkului, thāda kateokha ya, khet, chi hai hi khangachā thaokida, chipa chili ishi mind masāsa, mathākhavai sāhaora, ishi medic team li haokida, ashina mathālāk eina yangsangmida lei, nathum saikorali ningshi, nathumna chithāda otram ngathāmida lei. Saikora theilaga nathumwui ot kasā mangā vāmeiranu kajila hāngluishitngai. Oh, hithāda khangareoli. Sāchi kahai hi yaruibing, rough sānaida makhuimilo. Hotnada lei kaji kathena ba. Hi rough khanini chi, oh, khanini chi hotnada lei. Ball mang ning sāngkahaili khangatak ngavai wo. Chili makathei. Oh. Matheimana chieina. Sāchi kahai. Sorry, ya. Oh, chieina hi. Khanini chi hotnada khaleina hi. Referee umpire bing mathālāk eina yangmida lei ko. Maramva va. Mathālāk eina khongmida lei. Yellow card la thāda misai mamanda lei. Chi ningsanglāk eina yangda lei kaji kasāna ba. Okay, arui hi. Haophok luishithaire. Ball chi Saikhor va chili mihaire. Ball chi. Mi chungsang mamanda lei. Atungwui eina thāda machatlākla tāda khaleina ina. Sāyangakha ringphāya. Thāda ithum katomlākda lei kho kaji hi. Nathumwui otsak chieina kaji theina. Nathum arama hotel li samphangsa. Chithāi cha, cho, cho! Goalkeeper. Ina mahāngla, no. Goalkeeper va hi, masānganao mano. Goalkeeper hi kapai mi maningmana. Cho, cho, khanini chi kapai lei, kapai lei. Cho, Saikhor kathā, cho. Sida, hi, yangna. Mathāngla khanini chi. Cho. Kateokha, kajipa nangla rui chi thākna, rong ai da kajipawui lam tim ni ba. Kateokha wui tuina. Khanini chi mai mangwui rong, arui chi kateokha wui tuina. Yangvālaga arui chi kajipa china khayon makathei chi. Ithumna matheikharar chi. Chimang ithum referee umpire makasāna. Chieina referee umpire mangna katheina chi, ana chapchāda mikahaina hi. Chapchāda mikahaina chi. Hi Phali va china kakatak samphangda lei. Chuilāk eina katak sanghaira, chuilāk eina katak sanghaira, cho! Danger kho chi. Katak sālaga, katak sālaga. Okay, katak lama chudra, Saikhorna chingluishithaira, ngong ngong da lei. Pass sāsanghaira, pass sāsanghaira, na ba, chieina singlaga. Cho, Phali va china singluishithaira, Phaliwui number 8 la thakda lei. Mathāda lei, mathāda lei, cho. Okay, Saikhorna kathālaga, ngomda lei, ngomda lei. Okay, ball chi Phalina singluishitda lei, Phalina singluishitda lei. Saikhorna khuiluira, khanini chi mathāda lei, Saikhorna singmalaga pass mipaira. Cho, Saikhorna. Okay, okay, play, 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 mathāda lei. Okay, cho, cho. Ara hila kathāpana, okay. Oh, cha, cha, sāda stopper mailāk eina thaksangmira. Mahomda rero ko. Ara hi goalkeeper wui golden chance. Amang pamda lei. Amang eina goalkeeper na tukhuilaga chuilāk eina kathā kaluishithaira. Ball chi control sāmamānlaga. Jersey number 8. Saikorana, saikorana. Kirom kakap thāda kapngarokda khalei da ri. Anishiwui hi mathāzangda lei. Yarui, aruila deciding sāra jina, khipāshina yuining lei. Khipāshina yuining chi theimana. Thāda naomeina kap thāda rana kahānglo, arui khipāshina yuira jila. Yarui hi mahāngmangki kaji condition leida leina. Ili kap thāda rana hānglo jina, thāda i mahāngla thāda thihaoina. Aruirui position hi thāda mahāngkapai. Risky sālāk kahaina hi. Akashinava yuiphungra kaji thei, kha khanini chi. Cho! Pali pai sa jina thang ba. Okay, heading sālaga. Okay, atungli zatlei. Stopper pāna, stopper pāna. Chuilāk eina kataklaga. Control sālaga, khipāshina ayar shokhaira. Khanini chi mathāpamda lei. Microphone li pangmeida leiya, ishiwui, Phaleewui manager ka, coach ka, fans la matheimana ringphai. Players bingli mathāmeida ngareolo, mathāda lei, kha pangsanglo da hāngchangda leisāna. Cho, Saikhor singluishithaira ko, Phaleena khuiluishithaira. Phaleena ball singmalaga Saikhorwui number 10 na khuira. Kathak tāluishithaira. Goalkeeper na lemlāk eina yarsa khuiluishithaira. Okay, okay. Mi yangmalaga, mi yangmalaga kathak sangluishithaira. Chuilāk eina kazingram kālaga tāhaira. Phaleewui stopper na head sālaga, arui cho Saikhorna singhaira ko. Okay, Phaleena, Phaleena khuiluishithaira, Phaleena khuilaga. Pass mi yangmalaga carry singlaga. Okay, Saikhorna singhaira ko chi. Kyo shokhaira ko. Hey! Almost, almost. Kateokhawui tuina, kateokhawui tuina. Phaleewui goalkeeper mathemkajina, hala thempamda lei. Goalkeeper mathemlākmana, mangateilākmana, ani khanini thempamda lei. Arui chi, danger sālāk kahai ball, yarsa khuihaira. Pass sātāluishithaira, another attempt sākhavai sāda, out shokhaira. Kapai maningmana, arui chi, da nawui kapaningna. Da, just one second, ya. Second akhawui tuina. Ili ball singmalaga tak mi kathā chi. Ti, attempt sāya mathāi. Danger sāda lei, arui khanini chi. Cho, hiva, hiva pharakte. Ichiwui, Saikhorwui goalkeeper hiva. UFC la zatpaira li themda lei. Sir kajina, amaili kathem kahai thāda, amakhali chieina arui chi. Okay, mathānada lei, mathānada lei. Okay, mathānada lei, si kachāngva chi mingki phat, shoklaga phat zanghaokida next team khaninala. Field ngaremli warm up sāmilu, ready sāmamanlu, ishi yangluishit che. Cho, chuilāk eina kathak kāra ko, okay, Saikhorna head khuilaga, ball chi, ball chi, alungli zatmamanda lei, khanini chi ngapaimamalaga, atungli zatlaga. Okay, Phalee pāshina sālaga, cho, khanini chi. Okay, byline zatlaga. Ball matātung saklāk zatla lei ko i. Announcement akha, kachithei akha sāhaoke. Kachithei akha sāhaoke. NL 01 B2 774. Leikashiya, gari mapupaina sāpai kathak, kathakwui lungli saisāmi khavai phaningungasakda lei. Gypsy na. NL 01 B 2774. Nana kavā honi shā leikha, nawui gari park sā, Cho, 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 danger sāko. Saisāmilu kaji hi chitheida lei. Gari driver mamana park sāmamana yangse. Okay. Cho, cho. Attention ka just. Oh! Kachang ka mang kachang ka la khi mamai hāngda lei ko. Attempt sālaga. Thālāk kahai attempt sāi. Arui chi thālāk kahai akhana. Kathā kathā, ayarwuibing. Ayarwuibing, tui kachungkha mahāngsangmilu. Play hiva, play hiva khangasāna. Players bing, players bing, field lungli zangmihaolu. Ishi fans bing, fans bing, leikashiya fans bing. Okay, sāpai kasum umpire bing. Kahomilāklu. Kha field alung vak ngazangmi khavai nathumli request sāda lei. Ishi field marshal leida lei. Okay. Players mang maningmana, funa hapkhanola, funila yellow card milu. Mina hapkhanola, minila ayarbingla yellow card milu. Unit pāshina fine shoklaga china SSA wui fine sāra. Ya, chithālu, china chi. Sāyur vāyur mathemna, khaksuida khalei tongana, field alungli teomeikha hapkhanoakha yellow card milu chi authorize mihaira ina. Okay. Okay, sāpai kaji atam sāmilu. Players bing, players bing, chi atam sāmilu. Okay. Yaruibing, hi khangama maningmana ko, khon kazā maningmana. Arui chi offside la thai, o kathā la da, Referee umpire pāli mang ngahānkhuila khipāli ngahānkhui kida. Nashiwui workshop kasopāli vāngahānla. Chieina hi referee pāli teomeikha khararchan chānpei kasāne. Chānpei kasā chi ya tungmeida sāmilu kaji hāngngai. Okay. Okay, players bing. Okay, thāda. Audience bing, ringkashi sāhaowa. Aja ithumwui Sangmayang Sports Golden Jubilee samkaphang eina ngasoda, ithum khangareo khanganla sāda lei. Ithum Jubilee samkaphangwui maili yangda, ithum makakchā leisālala chākhui kapai, chākhuisa. Pheomi kapai chila pheomi ngaroklaga ithum kachā cholungli sākapai sāsa kajila request sāda lei, kala kasāla sāmahungda leiya, chieina yaruina pung khangapāla masāmilu kajila nathum saikorali request sāngaida lei. Ringphāya, Sangmayang hi khararnaobingna phāshok thilai phāshok haokida, nathumna sāda khalei hi khamathā onna jida. Atungli pamda khalei Varenala chingyetnao hi machānamla hi. Kachingla marong ngasak, maham ngasakla. Ringphālāk eina players bingla sairanra, party in party eina matāla. Lemmeida ngareo kapai, ngasānda khaleibing hila zimik shongli chi jiva. Shichangwui zimik hiva mahutna khamakei thā jide. Sat, sat. Kazā jina. Kha. Hi yangla chingyet hi chālāk eina, lemlāk eina sāmida khalei, ningshi kachangkhat te, atungpālila. Okay. Ringphāya ithumwui Taluiwui luichumnaobing, seihā kasā pangda lei kho, nathumwui seihā eina kachingla marota, chinghamla henjinda masā, chālāk eina leida leiya. Nagarui hāngda khaleibing, gari thao mamānlaga football yangngaina haida shokpapeili khamkahai chi. Kaikhavangva block sāhaoda, nathumli yuisat yangsat piti maningmana. Thāda chālāk eina saichāmi khavai thāda marak marak eina announcing booth li vāhaosangne, katharbing, rāzangkha chiwui ngarembingnala hāngmida. Gari thao rālaga rākhamakān sāhaokida. Thāda ngakhamrala nathumna hāngmi marolo kaji hāngngaiya. Ringphāya 2025 Sangmayangwui Golden Jubilee wui football match hi continue sāluishit haora. Yaruina pāng pānglāk eina kapemilu. Ithum khangareo vang haophokluishit haoke. Ithum makachā kachā chila sākhui mamānda lei. Pheomi chumi ngaroklaga sāluishitsa, sāvāluishitsa kaji hila luishitda, ishi office bearer shongwui eina request sāngaida lei. Chithāda sāda, ajawui football match hi makupsangranga. Goal yakshi semike, Phalina 2, Seikhorna 1. Honnada leiya, khinini shi honnada leiya. Last moment lila, Chaco World Cup li ithum khayangli. France eina Argentina khangareoli last li ungthai kachupda, unghom kukhuila ngavā papama. Honnalo, atam leida lei. Khinini shi spirit leilāk ngareoda lei. Jo, Seikhor pāshina ball singngairo kho, hi danger sālāk kahaina hi. Direct, direct. Okay, out shokluishit haira. Another out throw hi Seikhor samphangluishitda lei. White jersey na Seikhorna. Mi yangmamānlaga her direct, her sāngaira. Number 11 na ball singmānlaga. Okay, just sāda out shokluishit haira. Okay. Iva hi out throw maningmana, free kick haida, free kick, free kick. Free kick na? Seikhorna samphangda lei. Hi danger sālāk kahai kho hi, danger sālāk kahaina hi. Cho. Cho, cho, Seikhorwui tānhaida matheithura, pheomilo. Cho! Pahale mazila. Sorry, kateokha ithina, kateokha ithina. Goalkeeper nala machuthura, players bingla machuthura. Continue sāluishitda lei, ngareo mamānda. Okay. Out throw haira, out throw sāra haira. Throw sāmira. Head na control sāmālaga, ball chi singmālaga, jersey number, Phaliwui jersey number. Akhana singlaga. 33 na ball chi singda lei, Seikhorwui. Theimi. 33. Yongmi. Ball chi singda, 25, ball chi singmamānda lei. Ball chi, ball chi, ball chi. Singda mamānlaga. Crossing sālaga, crossing sālaga. Ball chi lam. Seikhorwui, Seikhorwui. Phaliwui, Phaliwui jersey number 11. 11, 11 na khuishilaga. Jersey number. Seikhorwui jersey number 5 li milaga chuilāk kahai ball mithāluishit haira. Ball chi tālaga chuilāk kahai ball sāluishitda lei. Heading sālaga, heading sāmamānlaga. Chieina, sāpaimana, nawui chieina, kongluishit haoda, kongli tāhaina. Hithai theilaga sākasā maningmana, ball li yangvāthuikahai lei. Khinini li ngasānthuikahai lei. Mahāngshok ngarok thukida. Thāda shanao akhali mayarnao, ngasotnao best friend khanina rip sāda chithi mikasang kathāna. Chithi mikasang kathāna, head sālaga thāda khanini rip sāda vākatā hi. Ball mangli ngasān thuihaida. Okay, arui hi indirect kick hi, Singkhorna samphang shida lei hi. Hila danger sālāk kahai kick na hi. Ronaldo long, Messi longna phaoda khalei chi hiwui kick hina lei. Hiwui kick hi. Che. Cha! Oh! Insakhawui tuina. Saikhowui. Jersey number 47. Insakhawui tui ko arui chi zangnai khalāka, mathālāk kahai free kick na. Phaleewui stopper na Chuilang kathak sanghaira, Chuilang, oh, chatta lei ko. Okay, khanini singpai lei, ngpai mon lei. Pass ta sāluishithaira, sāluishithaira, sam, amnaga. Phaleewui jersey number. Pass ta luishithaira. Cho ho, danger ko hi. Jersey number 9. Phaleewui wing. Number 9. Okay. Oh, Saikhorwui stopper pala thak papamda lei. Hi corner kick ka out throw lei ithumwui va hi teomeikha. Khingne, substitute bing pamkhavai eina sākhamhaida out throw na, out throw na. Chuilang eina hirunghaira. Mathāhaira, mathāhaira. Okay, kathak sangluishithaira, kathak sanglui, hi danger sāra ko. Okay. Oh, Chuilang kathak tāluishithaira. Saikhorwui. Okay. Offside tāhaira tangda lei. Vaoda khalei pa khanina, khangareowui mathānhaida ningsang thuihaida, khangareo pana iniwui attention la khuithuihai, khuithuihaida pamda leiya. China kahāng pana va nathum players bing mathānada ngareoda lei ko. Chi, Phalee pa shi singluishithaira. Phaleewui jersey number 9 na check area sāmamānlaga, 33 na ngomlaga. Okay. Mathāda lei, mathāda lei. Cho, mathālāk kahai crossing na. Oh! Arui zang jiva. Mathāi, mathāi, live ni shi jala tuishitda continue sālaga yangngai ve arui kick na ja. Mathāi, arui pa va hi corner kick na. Mathāi. Kick lāka. Aruiwui half wui thili khangareoli va corner kick hi Phalee pa shina chungmeida samphangda lei. Phalee, Phaleena chungmeida samphanghaira. Oh. Arui ja. Hi corner kick hila danger sālāk kahaina hi. Golden chance na hi kathā hi. Khanini shi akho chuingarokda lei. Cho, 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 cho. Oh, oh, oh. Sālaga. Okay, ball sangluishithaira. Phaleena ball singmamānda lei. Saikhorna, Saikhorna jersey number 8. 47, 47. Oh, thaktra ko. Ball chi. Ladies da lei. Khangareo mathānhaida. Kaveng kasā marakhali stuck leihaowa. Yaruina kha pheomilu. Jersey number 8. Saikhorwui. Jersey number 8. Cho, Chuilang eina, Chuilang eina kathak unghaira ko. Hi danger. Wow! Kateokhawui tuina, kateokhawui tuina. Saikhor pa shi, attempt kasā, attack kasā, danger sālākda leina shila. Phalee pa shila danger sāpapamda lei. Nani shiwui hi, kateo, kateo, teowui tui mana. Chithāda attempt sāsonakha nani shi, akha shina va zangluishithaora. Ina theivāda lei. Khanini shi goal li thaikafa kha, thangkha va zangluihaora. Akha shi va zangluishithaora. Cho, ball kathak sangluishithaira. Khanini shi ngomda lei. Okay. Achuwui va. Ishi Saikhor pa shi yellow akha sailuishithaira. Khanini shi yellow, yellow sailaga competition sāda lei. Chungmeida kasai pa shina chungmeida, mathāmeida khangareona da khuimila yo. Ithumwui hi marnang samkahaili, amai tren vang samtākahaila ngavāphunga. Chieina nani shiwui hi chungmeida kasai pa shina mathāmeida leida khuimilu. Okay, mathānada lei. Substitute la mashilākranga, ani shiwui hi best players bing mang zangda khaleina hi. Substitute pamda khaleibing chi makathembing maningmana. Kathem ma, cho! Okay, out shokluishithaira. Cho, ball kathak zanghaira, ball akha off sāmihaolu. Okay, Saikhorwui goalkeeper na pass sāpaira, stopper li number 6 li mihaira. Mai group lei, jersey number 6. Saikhorwui Yongmi. Akhui. Yongmina pass mithaluishithaira, pass mithaluishithaira kha. Goalkeeper na. Oh, thakrokta lei, thakrokta lei. napkhuilaga, ball singmalaga, kaksang khavai ready sāhaira. Chuilāk eina kathak kaluishithaira. Ajawui 25 li chuimeithuida kathak kakā chi, aja arui china chi. Longmi. Phaliwui goalkeeper na chuimeithuida kathak kakā pass chi lei. Cho. Jersey number 9. Phaliwui. Mamayāthura jihaira. Referee na khongmishithaira. Okay, okay. Arui kayākha yangmilu. Ball hi. Ina thei nganingkaluishithaora. Okay. Kajiva players bing hi, saiga pipamki kaji players akhala mazangmana. Goal mathairang eina tangda ngareora da pamda khalei players mang e, game spirit leilāk kahai players mang e. Kateokha sākasā chili, kakazā van khavai hona khangasam kakhui chiva khangazāna. Continue sāluishithaira, Phali pāshina. Free kick samphangda kathak khavai sāda lei, cho! Cho! Goalkeeper chi raina, mangla, themda khalei de, Seikhorwui goalkeeper hina mathāda lei. Nishi goalkeeper hi khamathā, nishi khamathā goalkeeper hi. Khipā shi ni best goalkeeper mira khala china khipā li mira. As, arui chang mahāngra hāngda lei, chi khani ni chi ra chi mathāda lei. Iwui theikhuili va chi, Phali pāshina pass mukar ko. Oh, ringngamna thālai thangmeida vang sāda. Cho! Out shoklo thaira, thaknālu da. Ball hila round sāhaida thakda lei de. Ball hila thakda lei. Mila thaklo me. Mathāi her changmeira. Cho, cho. Okay, okay, ball chi zatda lei, ball chi zatda lei. Cho. Okay, okay. Amangna carry singda leina chi. Seikhorwui team captain hila kapai mi pamda lei. Ai, shoknai kakharei chia. Shoknai kai. Stopper, Phaliwui stopper la mathā pamda lei. Mathānai save sāhaira. Out throw hi Seikhor pāshina samphangda lei. Seikhor pāshina. Cho. Alungli, alungli khaning zatda lei. Khaning zatmalaga kali zatda lei. Sākhamra da matheithura. Okay, corner kick, corner kick. Seikhor pāshina corner kick samphangda lei. Ashina corner kick hi danger sālāk kahaina. Mathā papamda lei, mathānāda lei, khani ni chi. Cho, cho, chuilāk eina thongngaira. Hi, stopper na attempt sangsālaga. Okay, goalkeeper na yarshuk khuira. Chi, chi, hi danger da hi. Amang eina lemlāk eina cho! Oh! Kathāda lei se! Chi, counter attack, counter attack. Number 11, number 11. Second phangāwui thili attempt sālaga zanghai chi arui Sangmayangli thakmeithuida goal attempt sālaga kazang china first time na. Makatheibingnava number 11 chi Honda serailala amatathumda ngachang kashina da kakhuida. Amang kapam chi ngachang kashina da kakhuida. Messi longla chida ngaraila chi. Kha hiva ngachang kashi maningla khuingatok kachinava. Number 11 na mathālāk eina Phali pāna amang ringpam sāda yangra chi. Matheimilāka thāhaira. Chasāda Phalina 3, Seikhor 1. Seikhor pāshina hotnāluishitlu. Nashi matheimeithuda ashina thākhuda khalei maningna. Hotnālu, hotnāluishitlu. Phali pāshiwui hi goalkeeper kala players bing hi ning ngasunda leiwo. Arui chi amang free da arui chi goalkeeper pānala yangda lei, theida leiwo. Goalkeeper pā hi ball tukkhui mangli mamachukmana wo. Kha kathākha ishi party na thaipaira kajila machukda leiwo. Khani ni chi mathālāk eina ngareoda lei. Phali pāshiwui stopper na kathak sangluishit khavai sāda lei. Cho, mi yangmamanlaga. Chuilāk eina kathak sangluishithaira. Okay, head sālaga ball chi alungli zangmamanda lei, alungli zangmamanda lei. Cho, hi danger sāra ko. Number 10, number 10, sangkaphā kaji maningna. Okay, cho. Seikhor pāshina, Seikhor pāshina, cho, thakta lei ko hila. Oh, khani ni chi thakta lei. Okay, out throw hi Seikhor pāshina samphangda lei. Out throw hi, cho. Okay, amang kathak naola pamda khaleina, khi matamna, cho. Monga kate. Cho. Just khani ni chi mathā, mathā, mathā kazang kata lei. Seikhorna chingluishithaira, mitaira. Chuilāk eina kathak sanghaira. Oh, honda goal ngatar ni chi zangmaphāra. Goal ngatarlaga goal kick na matukkhui ni chi zanghaora arui chi. Mathāi, mathāi. Okay. Mathāmamanda leilakha, ishi substitute bingna, kathembing hiva finally haihaora. Da machine wuki jina da khuitarere yaruiva. Atam sangmiluihaire kajina. Atam sangmikahai sāna. Hotnālu, hotnālu. Cho, cho, ta register ko. Oh, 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 oh. Oh, mathai, mathai. Okay, ball chi, ball chi, Phalee Bashina, chuilang taktar ko, chuilang taktar ko, chi, chi, danger ne, give box nem chiliva. Play, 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 hotnālu, hotnālu, cho, cho, register ko. Ai, shoknai khade, shoknai khade. Play, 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 cho. Okay, mathālāk save sāhaire. Athang ina theipai da machine ra da kahāng chili kahāng sāna. Machine ra da athang ina advance na theihai, theihai kajiwui type na ya. Ara kaseng mi kashin na hi. Oh. Akhamang kashok masāmana, Seikhor pasi mi khani shoklu. Cho, number chi thāda khani shokhaolu. Phat phat chilu, atam hi maleimada. Mi khani. Nani mathemthuda nanili khuishok maningko, final vānghai kahaina. Arui changda khalei khani hina thāda. Arui vang bang pemse. No. Machine na. Cho, bang pemse cho. Okay. Okay, arui Phalee Bashina singluishitda lei. Cho, cho. Thaksangluishithaire. Okay, okay, ball chi, ball chi, mathingsālala khani ni singwonglok lei. Phalee Bashina ball singmamānla, ball singmamānla, kha pass mishokla. Okay. Unfortunately, out shokhaire, out shokhaire. Cho, kaher chi, kaher chi, mathālāk hersangmihaira ko chi. Cho. Chuilai katak taire, ngasāmlu. Okay, Phalee Bashina control head sākhuiluishitlaga pass mipaire cho. Ara hi khani ni singomda lei, Sopapana mi yangmamānlaga, mi yangmamānlaga. Okay, ayar katak shokpai sāna, corner kick na, corner kick. Seikhorwui stopper na, ishi corner kick matheimimana da pamda lei. Another corner kick, Phaleena samphangda leiya. At least na atam hi pung 3 kasei sanghaina. Pung 3. Ina yangkhavāli kathum theina, 3 da thaida lei. Minute ka atam ting sa. Kateokha within goal sanghaina. Seikhor. Pung 3 maningla minute 3 sāsāhaowa. 3 sāsāhaowa. Okay, ringphānai, ningshinai, team khanina mathālāk eina game spirit leilāk eina ithumli ngareomihaira. Sāda sāda arui match hi, Seikhor versus Phalee ngareolaga Phalee 3, Seikhor 1, da Phaleena winner sāhaira. Yaruina ani team wui vang panglāk eina pāng akha shida luishida pemmisei. Thank you, audience. Nathumna lam thālāk eina katommi kahai chiwui vang ningshiya. Ara team khanina ready sāmilaga ithumwui next play khuikhavai sāluishithaosei. Aruiwui play chiliva man of the match hi yangkharanbingna hāngmihaora. Kha man of the goalkeeper pava Seikhor pashina taira ko. Seikhor. Aruiwui chiliva Seikhor pashiwui goalkeeper na